Bueno muchachos, bienvenidos a un nuevo video para mi canal. El día de hoy le voy a hacer el bike check a mi RAM. La verdad ya considero que mi bici es una de las mejores de Bogotá, muy buenos componentes, muy bacana y nada, espero que les guste el video. Comenzamos a decir los componentes. Pues mi marco es un marco GW RAM, color negro, escarchado, con sus letras azules y blancas. Tiene un timón FRC Pro curvo con espiga jumper, freno Shimano Altus pata gris, con una suspensión DIRT 2020 reforzada. Tiene un biplato Shimano centro hueco con pedales Welgo. Tiene Maxxis Homeward con aros de 45 cromados, un disco suave refrigerado con manzanas SC603 y un single speed. Y su sillón es un Velo Plus. Esos serían todos los componentes de mi bici. La verdad la tengo armada muy cómodamente y no muy mela para montar. Les dejaré unas tomas a continuación.